leej liag tus na. Yog ib tug me nyuam nyuj heev zog kawg nkaus. Yog ib tug nyuj loj siab kawg nkaus na, leej twg nyiam noog tau na. Nyob ntawm zos Vaj Ntoo tus no loj siab kawg nkaus. Neej pliag tus na, no yog ib tug nyuj mos xwb tab sis loj kawg nkaus, phab nyuj loj tus no tsawg kawg kiag na, nyob lub neej tam sim no cov nyuj uas nyuj mos li tus no na, kuj yog loj kawg nkaus, kub zoo tiag tiag na tus no. Tam sim no ib dos thiab ib noog kub kiag lawm. Tus kub tuaj no na, tus nyuj zoo nraug kawg nkaus na. Kuj yog ib tug nyuj nrau zoo kawg nkaus li lawm, txawj kub kawg na. Tus nyuj loj siab na, tus nyuj loj siab ko tw ntev kub zoo na. Nyuj kub zoo kiag ces thaum nrau kiag no ces xaiv xaiv nrau lauj. Tus nyuj yeej txawj kub tham ma das kiag.